Bueno, pa kuminsá nos mester mi mester splika bo ku nos a wòrdu pidi dor di Minister President di Aruba, señor Mike Eman, pa nos join nan den un mision pa Venezuela pa yuda e hendenan den nesesidat. I via di CMO ku a organisá ful e biahe huntu ku Marina, nos a manda djes nuebe hende eigenlijk. E idea tabata pa manda djes un, pero nos a manda nuebe hende Venezuela. Esei ta ayera, nan a yega bon i te ku nan ta establesí, opgezet, tent, tur kos den un stadion na La Guaira. Mi no por bisa bo presis kua stadion, pero e ta un stadion. I eiden tin mas organisashonnan di Rode Kruis di vários otro pais. Nan ta bai keda pa te awoki planta pa keda 12 dia i nan trabou ta bai ta espesífikamente Medica, medico, dus yuda cu e hospital cu tin estableci den e stadion ey. E trabou cu Rode Kruis Aruba ta haci ta loke nos ta yama triage, ke men di e ora e pashent yega, e pashent ta pasa seca nan prome, anto basa riba nan finding e pashent ta sigui door pa bay na dokter, sea ke ta worde opera of depende kiko e situacion ta di e pashent. Esey ta e trabou cu nos ta haciendo te awo. Wel, hopi bon mes pasobra cu e forma cu e comunicacion ora si ta cu embahadora holandes na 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 Caracas y e a zorg pa tur e canalnan ta habri pa nos por a yega sano y salvo y trankil sin niun problema Venezuela. Si, e ta bruha exactamente y esey ta bon, bo pregunta ta hopi al caso, mi lo splica esey tambe mas laat. E Nos ta komprendé ku tur hende ta hopi entusiasmá pa yuda manda sea pa nan famianan òf pa e hendenan afektá na Venezuela. Pero te ainda esei e situashon ei no ta reglá di tal forma ku nan por risibí e kosnan akinan i distribuí nan. E situashon na Venezuela ainda ta hopi kaótiko kaminda ku nos no a wòrdu informá ku nan por risibí i kiko nan por risibí. Ok, dus nos ta, nos meskos ku hopi otro hende rònt ta akumulando produkto, sea ta paña, sea ta kuminda, sea ta remedio, whatever, i nan tin nan wardá. Pero te ainda Rode Kruis mes no a release niun yamada òf apil, wak nos a bisa, pa kuminsá manda e tipo di kosnan aki. Por lo tanto, Esei ta riba un hold ainda. Wel, si, esei nos lo, nos lo avisá ta kiko nos ta bay saka, kon nos ta bay sak'é tambe, si. No, nos no ta risibiendo nada awokinanan, pasobra nos no tin kaminda awokinan pa risibí tur e tipo di kosnan ei. Nos no ta organisá pa esei. Tanten ku nos no sa presis kiko nan mester, pasobra nan ta bay bisa nos presis kiko nan mester. Pasobra si bo yega kinanan ku un trùk, anto bòlter e trùk akinanan, ki mi ta hasi? Ke men di pa nos no overwhelm nos mes ku tur e tipo di kosnan aki, nos ta preferá pa pueblo wanta te ora nos bisa, nos nos mes ta anunsiá kiko ta wòrdu pidí i ora nos ta hasi nos trabounan ku nos mester wòrdu hasi pa manda nan sano i salvo Venezuela.